729 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 12:41. An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuhon na pambulong sa anumang klaseng hela. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Fortiplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Tig live mo man giraray ako, Kuya Nald. Nagpupuyos pa nga ako, Kuya Nald, kang buho ko. Angelina, baby, please. Hoy, mauran-uran po na pagkaw to. Aldaw kita ngunya ni na, ano na ngunyan? Webes, Petsa siya na, kan bulan ni na Abril 2022. Madali yun sana ang aldaw Weekend, Petsa siya na palan. weekend. Petsa siya na sana, peranang sanang aldaw bago magsimana Santa. Kita, Kuya Nald, norin ang ano ta, Webes, Biyernes. Till two. And if you judge us, Sabi ni Kuya Nald, hindi nga day kuman ngaya aram na kami ngayon. on my sleeve, Oy, maray na pagkauto po tabi sa ito dyan. Mauran-uran na pagkauto. Angel, Mamundo ko yan, Kuya Nald. So, mga nagpaplano mag-swimming. Ngunya na weekend. Tagari mauran-uran na weekend tangon yan. Dahilan sa low pressure na nakakaapektar sa nagkakapirang mga rehiyon digdi sa nasyon. Kuya Nald, nauna sa Zoom sukauran ko. Ngunan po baga na panahon na ini, baka sa pag-uran-uran, may mga delinkwenteng lugar, arog kan so mga salog na madaling maglangkaw ang tubig. Aramon ta kung ano ang mga dapat nagibuhon. out of mind, Ano ang mga dapat gibuhon kan mga residente duman sa harani sa salog, harani man sa dagat. like card, Angel, And nailing ko, may mga press releases sindang pinagluluwas sa pagikan sa indang official Facebook page man Angelina, regarding sa mga activities manindas dyan sa indang opisina. Maray na pag-go po sa Gabos na nakaantabay ka na DCGB 729 kilohertz. Sharing man po sa nakaantabay sa muyang official Facebook page ang DZGB News Online. Sige daw po ngaya ining setting naghihiling paki-share po kan sa muyang live and then an sa muyang Facebook page. Tiga halata-halata lang na makalaog, maging ready na sa Zoom si Police Chief Master Sergeant Larry Allende kan Regional Maritime Unit digdi sa Bicol Region. Tanganing makiumapot kita ta syempre pag sinabi po bagang maritime, may mga lakdang sinda dyan kung ano sa mga gigibuhon, pag siring kaning mauran-uran, ano sa mga pwedeng indikasyon, halimbawa kung nasa
ang mga salog baga Kuya Nald ngunyan. May mga code na iyan pag alert level yellow ngaya pa nag-about na ngaya kainin siring kaining measure sa tubig dyan anong mga dapat gibuhon. And at the same time mas maray po na maging preparado po kita mas nga summer na nyaon man po graray ngaya ang pag-uuran. Alat, abo na kay ni Kuya Nalda. Wait lang ha. Nasa linya na po ang tagapagtaram kan Regional Maritime Unit, si Sir Larry Allende. Sir, maray na pagkahapon po sa imo. Hello, sir? Ano Kuya Nald? Hello, sir? Maray na pagkahapon po. Alat ko na, tiga-adjust pa. Ako na lang tiyad ang ma-adjust digdi tiyad sa sa Kuyang Tukawan. Ayan, naiiling ko ng kapugian ni Sir Larry. Sir Larry, maray na pagkaudto po tabi sa imo. Hello ma'am, maray na pagkaudto din po. Pasensya na. Okay lang po, sir. Garihali. Arog po talaga sir pagali ngaya sa pangudto tas bibiglaon ngayang aapodan. Okay ma'am, kababalik ko pa lang po kaya dara ko kang arestado sa Legazpi City Jail. Apo. Sir, syempre po baga ngunyan pirang aldaw nang mauran-uran po digdi sa bako lang digdi sa Legazpi. Actually digdi sa Bicol Region and sa Kataraning Papong probinsya. So pagsiring po kani sir ng mga panahon, ano po sir ang mga dapat gibuhon kan publiko po sir? Sa ngunyan ma'am, ang pinakamaray na gibuhon kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa komunidad, iyon magtinir sa indang kaharungan dahil aramtaman mauran-uran po ngunyan. And daita po padeterminaran kung ano ang magiging sitwasyon sa mga maabot na aldaw kang ining padagos na pag-uuran. Ang Regional Maritime Unit 5 po padagos ang pag-monitor lalong-lalo na po digdi po sa satuyang mga pantalan o sa satuyang mga port tangani pong mabantayan asin may asigurar na security asin kaligtasan po kan sa tuyang mga pasahero na nagbabalyod dyan sa tuyang mga isla. Yes po. Ngunyan wala pa man po kita ibinababa o wala pa man po ibinababang suspension kan biyahe kan sa tuyang mga barko pasiring sa Catanduanes asin Masbate. Apo. Sir, nabanggit mo sir mga pasayeros. Ngunyan po baga papaharani na po ang Semana Santa. Ano man po ang mga preparasyon kan Regional Maritime Unit po para sa Semana Santa sa masunod na semana? Sa ngunyan po, saro po sa pinaka-action taken po kang Regional Maritime Unit po, iyo po ang pag-establisar ki mga sumbak or ini pong maritime police presence duman po sa mga aeropuerto or sa satuya pong port. Igwa po kitang mga kinaag na station, temporary station, para po madaling ranian asin maging accessible po duman sa mga pasahero na pauruli haling Manila asin maawot na mag-obserbar ka na Semana Santa sa indang lugar. Apo. Sir, so digdi sir sa mga pantalan sa Bicol Region, for sure mabugtak po kamunin mga personalized and mga help desk po, sir? Yes ma'am, yes ma'am. Actually ma'am, igwa na po kitang existido ngunyan, saro po sa Tabaco and sa Pilar. Igwa na po ngunyan kay help desk. Apo, that's nice sir. At least bago pa man magrani ining Semana Santa, preparado na po sir ang gabos. And saro po sir digdi sa mga saro pa po sa mga role po nindo ining papaharani pong eleksyon. So far po sir, kumusta naman po ang preparasyon ta manungod sa papaharaning eleksyon na din po? So far po ma'am, all set na po ang Regional Maritime Unit 5. Gabos na po na preparasyon asin plano, gabos na po nakalatag asin yaw na po sa mga contingency plan. Saro po ngani sa saro po ngani sa pinaka maray na bareta kasi naaprobahan po kang national headquarters, so ni-request ming additional personnel. So we are just waiting duman po sa 25 personnel, maritime personnel na ipapadara po digdi sa Regional Maritime Unit 5 para po mag reinforce sa
personahe kang maritime para sa maabot na eleksyon. Opo. So, sa ngunyan, sir, since nabanggit mo po kanina, nag-request ka mo. So, ngunyan po, sir, pera pa lang po, sir, ang personahes ka na Regional Maritime Unit 5 po, digdi sa Bicol. Ganyan po, ikwa po kami ki 118 strong personnel. So, gabos po ini, ma'am, nakalatag na. Kaiba na po dyan sa mga personahe sa satuyang opisina. And ito pong talagang nakaalukar na maging alert or reactionary team para po sa mga data pigi-expect na sitwasyon. Apo. And magayon ni sir, at least punta Semana Santa, magpapadagos na po ini hanggang sa eleksyon. And aside kay to sir, may mga nagkakahiriling ako sir. Actually, tigsto ko na sir sa so Facebook page. And magayon sir na may mga activities kamo sa kaining nahiling ko duman po sa Pilar Sorsogon. So nagtao po kamo nin mga canned goods. Ano po ini sir na mga activity po kan Maritime Unit 5? Ay, ini po ma'am na mga activity ini, yun po so outreach program. Tangani pong tabangan ini sa tuyang mga parasira na yaon po sa mga gilid kan kadagatan na aramtaman po na saro sa mga naging apektado kan presenting sitwasyon ta sin padagos na nagsasakripisyo tanganing mag-survive sa indang buhay. So saro po yan sa pigtatawan ki prioridad kan Maritime Unit 5 na matabangan. Apo. Ang aning maski puro papaano po, medyo magian man lamang ang sa indang pamuhay-buhay sa uwal daw. Opo. And aside kay yan, sir, nahiling ko nag-participate po kamo duman sa coral restoration and coral planting po dyan sa parte kan First District po, sir? Sa Bakakay po, ma'am, Apo. specifically po sa Barangay Oson, ang pagprotehir po kaya kan sa tuyang kadagatan, bako lang po ining pag-enforce kan man lain-lain na lahi, lalong-lalo na po so fisheries law, kundi kaiba naman po so pag-mantinir. As in, padakol kaani pong sa tuyang mga coral. So kaya ini pong mga aktibidad na ini, parte po ini kan priority kan maritime group. So ito pong pigtanuming mangrove duman sa Barangay Oson, saro lang po ito sa major activities na sinagibo po kan maritime. Apo. Sir, wala na po ako, sir, nakaputan unless may mga activities po kamo dyan, sir, sa maritime na pwede po nindong ma-invite ang publiko and other announcements po. Sa ngunyan, ma'am, padagos man po gilayon na pinapagirumdumian sa tuyang komunidad na padagos na makipagkooperar sa maritime group, lalong-lalo na po ining sa tuyang pigsasagibong pagrehistro kan mga bangka dahil as of now po medyo mababa pa ang accomplishment duman sa registration. And gusto mi man pagirumdumon ining sa tuyang mga parasira na magiging pwede pong maging kausa kan sa indong pagkakadakop anday po nindo pag sunod kan mga manlain-lain na prosedimento na pinapautob kan maritime. Saro na nga ni dyan na i-example ko itong pagkakadakop kan tulong mga parasira na hali digdi po sa Barangay Maslog kan Legazpi City na daing rehistro or daing magkakanigong dokumento na kinuha sa lokal na gobyerno kan Legazpi, as in wala po kikliran sa samuyang opisina. And at the same time, ma'am, ang maritime po padagos man po gilayon sa pinagsasagibong implementasyon kan 10654. Kung nahihiling mo, ma'am, igwa akong mga pig para forward sa imo dating mga accomplishment. So ganun pa din po, ma'am, ang samuyang aktibidad. As of now po, ma'am, igwa po kay 8 accomplishment just for this week na mga illegal fishing digdi po sa manlain-lain na runa kan sa tuyang Kabikulan. Apo. So sa ngunyan, ma'am, yun lang po ang tatawan kidoon kan Regional Maritime Unit 5 sa pangingenot po kan sa muyang Regional Director or Regional Chief na si Police Colonel Ruben Lacuesta, as in ang bilog na personahe kan Regional Maritime Unit 5. Apo. Sir, sana ba ko inian ikaduha na ini, sir, sana may pangtulo and may Apo, sir. And welcome din naman po kamo digdi, sir, sa DCGB. Sarong ano lang yan, sir, sarong chat lang po ni Ma'am Ruth. Ay, yes, ma'am. Actually, ma'am, dakulaon po ang pasalamat ko lalong-lalo na sa imo, ma'am. Oh, no worries, Very sir. accommodating lalong-lalo sa maritime, as in kay Ma'am Ruth na yaon talaga ang pagsuporta sa maritime. Natatawan kami kitsansa na at least maski puro papano na ipapaaram, as in na ibabareta mi itong mga akumplisimento kan sa muyang opisina and maaraman kan publiko na
Maritime dahil lang nagkakaturog talagang padagos na nagsasakripisyo para maprotehiran ang satuyang kapalibutan, as in sa tuyang kadagatan. Apo. Sir, Police Chief Master Sergeant Larry Allende Regional Maritime Unit 5. Sir, thank you so much po, sir. And asan mo, sir, na very open man, and one text and call away lang po tabi ako digdi sa DCGB. So, ayan. Yes, ma'am. Thank you very much po. And igwa po kaming siguro ma'am, after kang Holy Week, ma-invite ka digdi sa office because ang Samuya pong director, group director sa national, mabisita po personal dito sa Samuyang opisina after the Holy Week. Apo. Sir, mapadara lang po ako, sir, kay reporter. Tabawal po kaya ako agluwasig di sa opisina pag pag oras kay pili, ag oras po kay trabaho. Barabay sa na, sir, tama nga rin, mapashare po ako dyan sa inyong opisina. Sir, thank you so much po, and regards na lang po dyan sa mga personahes po nito sa Regional Maritime Unit 5. Yes, ma'am. Thank you very much po, and maray na udto po sa gabos. Apo. So, yan mga tugang, si Police Chief Master Sergeant Larry Allende ang tagapagtaramkan Regional Maritime Unit 5 na tungkol nga ni sa mga accomplishments maninda, mga pangyayari dyan sa palibot regarding dyan sa mga kadagatan, and ngunan po baga na papaharani na ang selebrasyon kan Semana Santa kay puwanan taman po graray na maging mapagmatsyag sa satuyang mga palibot. Kuya tabo na kani magran na na PC ko tagtaod. Ayaw na Kuya Nald. Ayaw na talaga. Oy, maray na pagkaudo po sa gabos na nakaantabay sa Samuyang Facebook page, ang DZGB News Online. Magayunan Kuya Nald sa pangimati na pag may mga siring katong mga activities na i-involve kita. Actually, very familiar talaga sa ko si Sir Larry. Lalo na ka mga panahon na nasa field pa ako. Yan po, hali dyan sa Regional Maritime Unit 5 para sa indama ng mga activities and mga plano and mga preparasyon naman pagpunta sa Semana Santa sagod sa eleksyon. Batiyon ko lang po nin maray na pagkauto ang gabos na nakaantabay sa Samuyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Sabi ni Melvin Ailon Makapayad, hi Ma'am Angel. Maray na pagkauto kay Mitsukushi Daragasim, sabi na maray na hapon. Maray na hapon da po sa mga taga Maslog, Legazpi City. Oy, minada ko palang daan dyan kasubago Minada ko palang daan dyan Kuya Ronald na 4 na katawo. Sabi ni Kuya Joseph Nares, maray na udto Ate Angel, kay Ma'am Lizabeth na nakaantabay po daa sa Lower Binugsakan. Si Ma'am Cheat Ate na nakaantabay sa Stanza, Legazpi City. Si Ma'am Agnes Leneta from Sipi, Daraga. Kay Sir Bingi Magishi. Sabi ni Hero Barnebo, maray na udto Tabi Angel sa mga taga Karamoan. Karamuan, Camarines Sur. Oy sir, invite mo daw po ako sir magdagat dyan sa Karamuan. Maray na pag-auto kay Pading John Lorilla, nakaantabay ngunyan si Sir Romy Brizo. Sabi niya nagkakaisang Ginubatan News, maray na hapon po kay Attorney Fred Peñaflor ng Ginubatan. Sabi ni Ma'am Ani Ulagera, hello po watching from Kamalig. Sabi ni ni Kuya Ron Aranya, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Tuwing Biyernes Santo, may prosesyon ng mga life-size na mga santo na may nasa karosa ngunyan galing sa Albay Cathedral along Rizal Street. Tuloy po ba ang prosesyon or cancel dahil sa pandemic? Digdi po sa Legazpi, pigtugutan na po yan. And sa Daragas and sa mga kataraning pa pong mga munisipyo, tigtutugutan po yan. Dahil nasa alert level 1 naman po ang probinsya kan Albay. Provided na ang mga masarabay po dyan, iyo ang mga lihitimong kapamilya sana kan mga tagsadirinin paso. Syempre, saro pa dyan, ito dapat na bakunado sinda kontra COVID-19 and nagsusunod and nagsusulog nin tama sa indang face mask and nagmamantinir kan social distancing. Sabi ni Sir Sherwin Beltran, good afternoon Ma'am Angel, shout out po kay Kuya Carl John Beltran na nagkakaturog pa. Sige lang, masarap mo na magkaturog Kuya Sherwin and Kuya Carl John. Ano pa man,
Alauna naman po nin pagkahapon. Kuya Nalday ko na mag-station break. Tanyawan po dyan sa likod mo su bareta ko po ha. Nagpasiguro kang buhay. Salamat po sa kamusta nagantabay. Sa pangaran po ka na nakaiba ng kanina, si Police Chief Master Sergeant Larry Allende, Regional Maritime Unit 5. Ang nakaibanan ko po sa lado technical, Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Richard Astor. Sa newsroom niya po dyan ang sa tuyang intern from Bicol University. Tapos na kansay ng intern. Pero dito lang kayo, no choice. Hanggang eleksyon, magsasama-sama tayo. Si Nika and si Jean. Mientras na nasa outside shooting si NMR, si Tresha and si Kuya Bunjing. Kaibahan si Kuya Moy and Kuya Boy and Father Momoy. Ako po ang sinong nakakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Sa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, siyang lahara madudulukan. Siyang lahara na kita, siyang lahara na kita, siyang lahara na kita. Siyang lahara na kita, siyang lahara na kita, siyang lahara na kita. Prostate problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Dati, so ilang ko, kuyan, prostate, tinisting ko sa bulungan Doc Alternativo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na maray so produkto kan Doc Alternativo. Nag-cleansing na ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto ka ini. Tasagod sa ngunyan, kuyan. Okay, very good talaga ang produkto kan, kuyan. Ko si Dilberto Trillis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Pruweba sa kaepektibo ng 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo para magabayan tungo sa kagalingan. Puntahan ang Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility na APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin
Tutukuyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. An pamilya kan padi na enot nang nawawara, alagad buhay palan sa Cavite, naghahagad na maging pribado sana sa tao kan investigasyon na ginigibo kan Philippine National Police. Sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Sean Fajardo na ang mga investigador day pa man nagsasabi as hindi pa man nakakauron si Father Leoben Peregrino nagkapirang aldaw matapos sa ini makuwang nakagapos asin dismayado sa laog kan sa iyang vehikulo. Sa iyang sinabi na sa good ngunyan dai pa man nakakauron ang padi mantang ini nagpapakusog nguna kun kaya ang pamilya naghagad nin privacy. Yan ang pangalaunang bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini,